Ay, nakakonect pala to sa ano. Ikaw ba yung nakakonect? Oo. Gigil na gigil. Huwag ganyan straight. Oo, wag na straight. Keep mo yung form mo. Yun. Seryoso, nawala yung music. Ah, sige, sige. Oy! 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 Ay! Ay! Paano yun? Oy! Oy! Ayun siya. Ay! Oy! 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 Pag di mo maabot Huwag ganyan straight, boy! Huwag ganyan straight. Talaga straight. Yan. Yan. Oo, di ba? Ay, bawal yan! Bawal yan! Bawal! Bawal! Sa dato. Oo, bawal lang. -1. Huwag Huwag gigil, na boy. straight, huwag na Boy, straight. Ay, bawal yan. sa dato. Huwag mo batukan. Huwag gigil, boy. Huwag gigil. Yan. Yan! Nice! Sa body, body. Yun! Wala, handa ka na. Oh! Hook straight, boy. Hook straight. Oh, hook straight, hook straight. Oh, Yoy! Ay, ay. Body, straight. Nice one. Ayun. Hook. Left hook sa body. Left hook sa body. Right hook sa body. Left hook sa body, Undoy. Left hook sa body. Body! Baba! Baba! Body. Baba ka, Undoy. Tama mo yung body ni Tito Julian. Yan. Left hook. Yun. Left hook. Pero sa katawan, Sa katawan. Sa katawan. Hindi. Left Left hook sa katawan. Yan! Left hook. Yan! Yeah! Yan. Tapos sabay straight. Sabay straight. Isa-isa lang. Yan, para hindi makabalik. Counter. Yun. Yan! Uy, ganda step back na. Yun. Uy. Eh, huwag kang gigil, huwag kang gigil. Ayos eh, no? Oo. Oh, yun. Back step agad, Doy. Straight agad. O, back step na. Oh! Back step! Oh! Yun oh! Ay, dot na. Oh! Uy. Nice! Oh! Jab, Doy. Yung puro straight. Uppercut daw, uppercut. Set mo yan. Oh! Down. Nice one. Oh! Oy! Over. Cover. Go, bato, counter. Over na ako. Okay. Pahinga muna, pahinga. Tagad at Oh! Oh! Wow. Yun! Yeah, hook straight. Hook straight agad. Namo, Tito Julian. Hey! Nice. Nice! Knockout! Ako